شهر رمضان الذي يملكه الشام، ولقد خلقته، ولن يتركه الدنيا، بس كلمة ما تتبين، سورة قرآن كريم، يرزيك عبادة الله سبحانه وتعالى. تربية رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Ikhwatul iman, pemirsa Ahsan TV dimanapun anda berada. Alhamdulillah, senantiasa kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala atas segala limpahan nikmat dan karunia yang senantiasa Allah limpahkan kepada kita semuanya. Di antara nikmat besar yang Allah berikan kepada kita, Allah berikan kesempatan kepada kita untuk dapat kembali bertemu dengan bulan Ramadhan. Allah kembali berikan kesempatan kepada kita untuk dapat menjalankan ibadah puasa. Allah kembali memberikan kesempatan kepada kita untuk dapat menjalankan qiyamul lail di malam-malam bulan Ramadhan. Sungguh ini adalah merupakan satu kemuliaan nikmat sangat besar yang telah Allah berikan kepada kita. Karena betapa banyaknya keutamaan-keutamaan dari bulan Ramadhan yang telah disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Khotib iman azan ya iyyakum. Dalam ayat yang sering dan senantiasa kita dengarkan, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, Ya ayuhal amanu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kalian berpuasa. Sebagaimana ibadah puasa juga telah diwajibkan kepada umat terdahulu sebelum kalian. Agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Khutal iman Wa iyakum. Dalam ayat ini, dengan jelas Allah subhanahu wa ta'ala Menyebutkan bahawa hikmah Dari ibadah puasa tersebut Adalah untuk menjadikan Diri kita sebagai pribadi yang senantiasa bertakwa kepada Allah Ketahuilah ikhwatul iman azani Allah wa iya'kum Hakikat daripada takwa Sebagaimana Dikatakan oleh Talq Ibn Habib rahimahullah ta'ala bahwa takwa adalah An ant'abudallahi ala nurin minallah tarju thawaballah wa tatruka ma harramallah ala nurin minallah taksha'in 'iqaballah engkau beribadah kepada Allah dengan landasan ilmu petunjuk yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata-mata mengharapkan ganjaran pahala dari Allah dan engkau meninggalkan segala perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala juga atas landasan ilmu petunjuk dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena takut akan hukuman azab dari Allah Subhanahu wa taala maka hal ini harus kita senantiasa renungkan ya ikhotal iman ketika kita senang menjalankan ibadah puasa Ketahuilah bahwa sesungguhnya tidaklah kita menjalankan ibadah puasa ini semata-mata untuk menahan diri kita tidak makan dan minum saja. Namun sebenarnya ibadah puasa yang kita lakukan adalah merupakan latihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua untuk menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa pribadi yang senantiasa semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hakikat daripada takwa adalah antaja'ala bainaka wa baina adzabillahi wiqayah. Engkau menjaga dirimu dari azab Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan segala perintah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ikhwatul iman azanillahu iyyak. Sudah seharusnya bagi seorang mukmin yang mengharapkan ganjaran yang besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika dia mendapatkan bulan Ramadan. Bagaimana di antara ganjaran tersebut? Man shama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ugfir lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang melakukan ibadah puasa dengan penuh keimanan, dengan penuh pengharapan ganjaran pahala dari Allah Subhanahu Ta'ala, maka akan diampunilah segala dosa-dosanya yang terdahulu. Maka, siapa yang mendapatkan atau siapa yang menginginkan ganjaran-ganjaran yang sangat besar tersebut, maka hendaknya dia meneladani bagaimana hal-hal yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikhutal iman ketahuilah sesungguhnya kita dalam berpuasa tidaklah semata-mata hanya menahan diri kita untuk tidak makan dan tidak minum saja karena sesungguhnya untuk melakukan hal yang demikian sungguh itu adalah perkara yang mudah yang dapat dilakukan oleh oleh siapa saja akan tetapi hakikat daripada puasa selain menahan diri untuk tidak makan dan tidak minum. Ibadah puasa juga mengharuskan kita untuk menahan diri kita semakin taat kepada Allah. Untuk senantiasa menahan diri kita tidak melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah seharusnya orang yang berpuasa dalam menjalankan ibadah puasa dia tidak lemah dalam menjalankan kewajiban-kewajiban dia kepada Allah Subhanahu Dan begitu pula orang yang berpuasa ketika dia menyadari bahawa ibadah puasa yang dia lakukan adalah untuk melatih dirinya agar semakin bertakwa kepada Allah. Maka ketika dia menjalankan ibadah puasa, dia pun berupaya untuk melawan hawa nafsunya, meninggalkan segala hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan man lam yada qaula zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada fa'amahu wa syarabah. Siapa yang tidak meninggalkan perkataan-perkataan dusta, perkataan-perkataan ataupun sumpah-sumpah palsu, Maka sungguh Allah Subhanahu wa taala tidak butuh kepada ibadah puasa yang dia lakukan. Ketahuilah akhi iman azani Allah iyakum. Di antara syarat diterimanya amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah dengan mengikhlaskan niat semata-mata hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan wa ma umiru illa liyabudu Allah mukhlishin lahudin dan tidaklah mereka diperintahkan kecuali untuk beribadah semata-mata hanya kepada Allah dengan mengikhlaskan ibadah semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan syarat yang kedua adalah dengan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhotah iman a'zanillahu iyyakum Sesungguhnya di antara tanda diterimanya amal ibadah di sisi Allah adalah seseorang diberikan taufik oleh Allah untuk menjalankan ibadah-ibadah lainnya. Semakin semangat di dalam menjalankan ibadah-ibadah lainnya. Karena Allah Subhanahu wa taala menyebutkan al jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Tidak ada balasan dari suatu kebaikan melainkan kebaikan-kebaikan berikutnya. Maka marilah ikhwatal iman azani Allah wa iyyakum. Ya baghi khair Wahai orang-orang yang menginginkan kebaikan akbil. Kemarilah. Marilah kita semakin bersemangat di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menjaga segala macam bentuk kewajiban-kewajiban yang telah Allah wajibkan kepada kita semuanya tidak sepantasnya bagi orang yang menjalankan ibadah puasa dan melakukan qiyamul lail dia melalaikan kewajibannya kewajiban kepada Allah Subhanahu wa taala tidak sepantasnya bagi diri tidak sepantasnya bagi orang yang berpuasa dan melakukan qiyamul lail untuk melalaikan salat subuh semata-mata karena alasan di malam harinya dia melakukan qiyamul lail Karena ketahuilah ikhwatal iman Sesungguhnya Ibadah Yang disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Qiyamul lail Yang disyariatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Tidaklah Allah syariatkan Melainkan Untuk semakin memotivasi kita Semakin taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka bagaimana mungkin Seorang yang menjalankan ibadah puasa Suatu kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun dia melalaikan kewajiban-kewajiban lain yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa banyak kita melihat orang-orang yang berpuasa dengan alasan bangun di waktu sahur untuk menunaikan makan sahur. Hal tersebut melalaikan dia dari kewajiban salat subuh. Betapa banyak di antara orang-orang yang berpuasa dengan alasan berpuasa karena letih yang dia rasakan, dia melalaikan salat-salat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal ikhotul iman azani Allah wa iyyakum. Bagaimana mungkin ibadah seseorang diterima kalau sekiranya dia melalaikan kewajiban-kewajiban yang lainnya? Bukankah Nabi s.a.w. alaihi wasallam telah menyampaikan kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'athash. Betapa banyak di antara orang yang berpuasa dia tidak mendapatkan apa-apa dari ibadah puasa yang dia lakukan melainkan semata-mata hanya rasa haus dan dahaga saja. Melainkan hanya rasa lapar dan dahaga saja. Kehendaknya Fathul Iman Azzaanillah wa Iyyakum. Ini menjadi introspeksi bagi kita semuanya. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan untuk menjalankan ibadah di bulan yang sangat mulia ini. Marilah kita mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan ini dengan semakin banyak melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya pada bulan yang mulia ini banyak sekali pintu-pintu kebaikan yang telah diberikan dan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sungguh manusia telah diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk semakin giat di dalam beribadah kepada Allah pada bulan yang mulia ini. Di mana pada bulan Ramadan para syaitan yang senantiasa berupaya untuk menggelincirkan umat manusia, mereka semuanya diikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah satu bentuk pertolongan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan begitu pula Khotul iman azani wa iyyakum. Hendaknya kita mengingat apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Ya Muaz, inni uhibbuk fala tad'anna an taqula dubura kulli salah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadati. Wahai Muaz, sesungguhnya aku mencintai engkau maka janganlah engkau lupakan untuk berdoa di setiap akhir salatmu berdoalah kepada Allah dengan mengucapkan ya Allah bantulah aku untuk senantiasa berzikir mengingat engkau wa syukrika untuk senantiasa bersyukur atas segala nikmatmu wa husni ibadatik dan bantulah aku untuk senantiasa memperbaiki ibadahku kepada engkau Ikhutal iman azani Allah wa iyakum. Marilah kita meminta pertolongan kepada Allah agar diberikan kemudahan untuk menjalankan puasa di bulan Ramadan. Senantiasa menghidupkan malam-malamnya dengan melakukan qiyamul lail dan senantiasa berupaya mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semakin dekat kepada kitabullah azza wajalla melakukan banyak kebaikan sebagaimana hal tersebut dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dikatakan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril -Quran, wa yudarisuhu al-Qur'an wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursalah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang sangat dermawan dan sungguh kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan semakin berlipat ketika datang bulan Ramadan. Ketika Malaikat Jibril datang menemui Rasulullah dan mengajarkan kepada beliau Al-Qur'an, maka saat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki kedermawanan yang lebih baik dan lebih banyak bahkan dari angin yang berhembus. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan bagi kita untuk melakukan puasa Ramadan dan melakukan siam Ramadan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala apa yang kita lakukan wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam Syahr Ramadan alladhi mengatur waktunya untuk segala macam, -macam untuk kebaikan rumah macam amal jalin berzikir kepada Allah Subhanahu wa